assemblées et tumultuées du passage libre. Comme ça, vous l'aurez eu quatre fois. Soudain, la mer commença à s'enfler et tumultuer du bas abîme. Les fortes vagues battent les flancs de nos vaisseaux. Le Mistral, accompagné d'un col effréné, de noirs groupasses d'érigotions, de mortelles bourrasques, sifflaient à travers nos antennes. Le ciel tonnait du haut, foudroyé, éclairé, pleuvoir, grêlé, l'air perdre sa transparence, devenir opaque, ténébreux et obscurci. Si que autre lumière ne nous apparaissait que des foudres, éclairs et infractions des flambantes nuées, les catégides, Thiel, Le Lapes et Prester enflambaient tout autour de nous par les psoloantes, arges, hélicites et autres éjaculations éthérées, nos aspects tous à être dissipés et perturbés, les horrifiques typhones suspendre les montueuses vagues du courant. Croyez que ce nous semblait être l'antique chaos en quel étaient feu, air, mer, terre, tous les éléments en réfractaire confusion. Alurge, ayant du contenu de son estomac, bien repu les poissons scatophages, restait accroupi sur Tillac, tout affligé, tout méhaigné, à demi-mort, invoquant les penois saints et saintes à son aide, protestant de soi confessé, au grand Hélieu, il s'écria en grand effroi, disant... Majordome, oh mon ami, mon père, mon oncle, produisez un peu de sané. Nous ne boirons tantôt que trop à ce que je vois. À petit manger bien boire sera désormais ma devise. Plus à Dieu et à la Benoîte digne et sacrée vierge que maintenant, je dis, tout à cette heure, je fusse en terre ferme, bien à mon aise. Oh, que trois et quatre fois heureux sont ceux qui plantent choux au parc. Que ne me filastez-vous pour planteur de choux? Oh, que le petit, que petit est le nombre de ceux à qui Jupiter a telle faveur portée qu'il les a destinés à planter choux. Ils ont toujours en terre un pied et l'autre n'est pas loin. Dispute de félicité et bien souverain qui voudra, mais quiconque plante choux est présentement par mon décret déclaré bienheureux, à trop meilleure raison que Pyrrhon étant en pareil danger que nous sommes, et voyant un pourceau près le rivage qui mangeait de l'orge épandue, le déclara bienheureux en deux qualités, savoir est qu'il avait orge à foison, et d'abondant était en terre. Oh, pour manoir déifique et seigneurial, il n'est que le plancher des vaches, cette vague nous emportera, vieux servateur. Oh, mes amis, un peu de vinaigre, je serai su de grands harons. Salas ! Les verres sont rompus, le proie de nous est en pièces, l'écorce éclate, l'arbre du haut de l'agate plonge en mer, le proie de nous est en pièces. La carène est au soleil, nos gumelles sont presque tous groupes. Dallas, Dallas, où sont nos boulingues? Tout est frélor bigot, notre trinquet est à volo. Dallas, qui appartiendra à ce bris? Ami, prêtez-moi ici derrière une de ces rambades. Enfant, votre landrivelle est tombée, hélas. Abandonnez l'argent, il y a aussi le tiradage. La viande frémir et qu'il corsait. Parbio, sauvons le brangue du fernel, ne vous souciez. Voyez à la calamité de votre boussole de grâce, maître astrophile, dont nous vient ce fortunal. Par ma foi, j'ai belle paure. Pousse, c'est fait de moi. Je me conchis de malheurage de paure. C'est fait de moi, mon père spirituel, mon ami, c'en est fait. Votre braquemar ne m'en saurait sauver. Mon père, mon oncle, mon tout, l'eau est entrée en mes souliers par le collet. Pousse, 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 pêche. Je naille, salade, salade. Sois bien à moi, l'arbre fourchu, les pieds à mont, la tête en bas. Plût à Dieu que présentement je fusse dans la horde des bons et béats frères, dont Silipette, lesquels ce matin nous rencontrâmes, tant des beaux, tant gras, tant joyeux, tant douillés et de bonne grâce. Olos, Olos,
Olos, Zalas, Zalas, cette vague de tout l'échable, qui a pu pas les musiques, cette vague de Dieu effondrera notre monde. Mon père, mon ami, confession. Un diable, on dit non diable, et si nous aider de par 30 légions de diables, viendra-il? Ne jurons point, dit Panur. Mon père, mon ami,